Nyob zoo, hnub no kuv tshaib tau ib daim nam India, kuv yuav coj los spoil rau peb sawv daws tau saib na. Zaj nam no muaj lub npe hu tias Chennai Express. Kuv tawm suab tsis zog los thov zam txim na. Kuv lub npe hu Rahul, kuv twb muaj 40 xyoo lawm, kuv yog tus phab ej nyob zaj movie no. Ho txog ntawm kuv tsev neeg no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau tag sim neej puag thaum kuv yau yau lawm. Yog li ntawd, kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj ua tus saib xyuas kuv, kuv thiaj li tau ua ib siab nrog kuv pog kuv yawg nyob. Vim yog hais tias kuv pog thiab kuv yawg nkawd laus lawm, kuv thiaj li yuav tsum tau los saib xyuas lub khw no tas rau kuv pog thiab kuv yawg nkawd. Kuv siv lub neej nyob yam kaj siab kawm, tab sis yog hais txog txoj kev hlub lawm, ntshe li yuav muaj tsis tshua raws li lub siab xav. Vim yog hais tias kuv tham hluas nkauj qhov twg, kuv yawg pheej tab tuaj cuam tshuam tas li xwb. Txog thaum kawg kuv thiaj li tsis muaj hluas nkauj xws li leej twg. Lub sij hawm nws dhia mus cas heev li os, hnub no kuj txwm hnub uas kuv yawg muaj 100 xyoo kiag lawm. Hnub no kuv cov phooj ywg peb thiaj li sawv daws ua kev zoo siab rau kuv yawg, tiam sis Npis kuj xyaum hais tias kom peb mus ua si rau ntawm lub nroog Kuam, tiam sis kuv yeej paub zoo lawm hais tias ntshe kuv yawg yeej yuav tsis kam kiag li, vim tias kuv yawg nyiam saib txoj kev sib tw heev. Lawv sawv daws los kuj tau tuaj saib tib si, vim yog hais tias kuv yawg laus zog lawm, lub plawv los kuj tsis tshua zoo. Lub sij hawm uas peb tab tom saib txoj kev sib tw ntawd, kuv yawg muaj siab dhau lawm thiaj li ua rau kuv yawg lub plawv ntsws kiag. Tom qab uas peb ua kuv yawg lub ntees tag, Npis thiaj li kom peb rov qab mus ua si tom lub nroog Kuam dua. Kuv thiaj li yuav tsum tau los thov kuv pog. Kuv pog, tam sim no yawg los kuj tau tso wb tseg mus lawm, ib txwm kuv nrog nws nyob kuv yeej tsis tau tawm mus qhov twg kiag. Yog li ntawd no lub sij hawm no kuv xav thov koj, kuv xav tawm mus ncig ua si thiab ho puas yuav tau thiab? Nyob li ntawm kuv pog los nws kuj tsis hais dab tsi kiag li. Nws hais tias yog tias kuv yuav mus ua si li ntawd ces tsuas thov kom kuv pab nqa kuv yawg cov pob txha li ib nrab ntawd coj mus pov tseg rau tom lub pas dej Melaswalan. Ho txog ntawm ib nrab ntawd me tub, koj pog mam li ua tus nqa coj mus tso rau ntawm lub pas dej qhov nqhas xwb. Tau kawg kuv pog, kuv los pom zoo li koj hais ko thiab. Kuv thiaj li yuav tsum tau mus sab laj rau kuv ob tug phooj ywg, vim rau qhov hais tias lub pas dej Melaswalan ntawd nyob deb rau ntawm lub zos nroog Kuam kawg nkaus li. Yog li ntawd Npis thiaj li tau tawm lub tswv no los rau kuv. Npis hais tias yog thaum peb mus txog rau ntawm lub pas dej Kuam ces muab kuv yawg cov pob txha coj mus tso rau hauv lub pas dej Kuam, vim hais tias tus pas dej Kuam no nws yeej yuav ntws mus rau tom lub pas dej Melaswalan ntawd thiab. Tswv zoo tiag tiag li os, vim yog tias kuv pog yuav tau mus xa peb rau tom tsheb kev hlau thiab, yog li ntawd peb lub tswv yim thiaj yuav tsum tau hloov. Kuv thiaj hais rau kuv ob tug phooj ywg hais tias kuv mam kom kuv pog xa kuv rau tom tsheb kev hlau. Nyob li ntawd neb ces kav tsij mus nyob rau tom lwm lub nroog tos kuv na. Thaum mus txog rau ntawm lub tsheb kev hlau, kuv pog thiaj tau nug kuv hais tias, Lub tsheb kev hlau ntawm no twb tsis tau mus rau ntawm lub nroog Lameswala ne me tub. Ub, tsis yog lawm kuv pog, lub tsheb kev hlau no yeej mus rau ntawd tiag tiag li hos, cas lub tsheb kev hlau no thiaj mus txog sai hos. Txog thaum kawg kuv los kuj tau nce kiag lub tsheb kev hlau no mus. Thaum los txog rau ntawm lub nroog tshiab, kuv thiaj li maj nroos mus ntsib kuv ob tug phooj ywg, thiaj ua rau kuv tsis nco qab nqa lub hub ua rau kuv yawg cov pob txha lawm. Kuv thiaj li tau maj ceev nrooj rov qab mus nqa kiag, tiam sis pom tau hais tias lub tsheb kev hlau los kuj tau tawm mus lawm thiab. Kuv maj ceev nrooj nce mus thiaj muab swb ntim kiag rau hauv hnab. Lub sij hawm kuv tab tom yuav nqis ntawd, kuv thiaj tig mus pom ib tug hluas nkauj ua khiav caum lub tsheb kev hlau no ib yam nkaus. Kuv thiaj li tau pab nws nce kiag los rau saum lub tsheb kev hlau no thiab. Thaum pab tau lawm, kuv tab tom yuav tig nqis mus, tiam sis kuv kuj ntsia pom ib tug txiv neej tab tom yuav nce tuaj thiab, kuv thiaj li pab kiag nws nce kiag tau los rau saum no lawm thiab. Pab ib tug tag los tshuav ib tug ntxiv. Txog ntua thaum uas txwm plaub leeg kiag, thaum uas kuv pab lawv tas ces kuv mam li rov mus ntsia, ua cas lub tsheb kev hlau twb khiav mus ceev li ceev lawm xwb. Kuv yuav nqis los twb nqis tsis tau kiag li lawm, kuv thiaj li tig los muab lawv cem hais tias twb vim lawv xwb kuv thiaj nqis tsis ncav. Ces niag thaub hnyav tsho liab no cia li yuav muab kuv ntaus, ho niag thaub hnyav tsho dawb ho kom tus hluas nkauj ntawd mus zam. Npis nkawd thiaj hu rau kuv hais tias kuv nyob qhov twg lawm, kuv thiaj li hais kom nkawd kav tsij mus tos kuv nyob rau lwm lub nroog. Thov txim tsis nco qab qhia nej lawm, tus no ces txawm yog nas ej hej neb na, neb puas paub? Tam sim no kuv tab tom nyob nrog ib tug hluas nkauj, neb puas paub hais tias kuv nyob ze nws mas kuv lub plawv dhia pib poog xwb. Npis thiaj li teb, Hej phooj ywg, koj hais li ntawd tsam nws cim rau koj. Kuv thiaj hais tias nws yeej tsis nkag siab kuv cov lus Hmoob Dawb kiag li os. Yog hais tias kuv xav tsis yuam kev, yuav tsum yog nws nyiam kuv lawm xwb ntag. Thaum uas kuv tham xov tooj tag lawm ces nas ej thiaj li tig los hais rau kuv hais tias, Yog koj paub tau li cas no hais tias kuv tsis nkag siab cov lus Hmoob Dawb? Thaum uas kuv hnov tau li no ua rau kuv ceeb tag li, thiab ua rau kuv paub hais tias txhua txhua yam kuv hais ntawd nws paub tas lawm. Nas ej thiaj hais rau kuv hais tias kom wb ob leeg sib tham cov lus Hmoob Dawb xwb, vim tias plaub leeg kuv pab los ntawd lawv paub tib co lus Hmoob Ntsuab. Yog hais tias wb ob leeg tham cov lus Hmoob Dawb ces plaub tug ntawd yuav tsis nkag siab kiag, vim hais tias plaub tug ntawd yog plaub tug uas yuav tuaj txhom kuv tiag. Kuv ceeb tiag tiag li, yog kuv pab leej twg los rau saum tsheb no. Tom qab ntawd ces wb ob leeg thiaj sib tham lus Hmoob Dawb lawm xwb. Zoo li hais tias lawv plaub leeg kuj tsis nkag siab tiag tiag li hais thiab. Nas ej thiaj li hu suab nkauj Hmoob Dawb hais kom kuv kav tsij mus rau tom hav dej, nws yuav qiv xov tooj hu rau lawv. Thaum uas nas ej tab tom yuav hu, lawv kuj muab cuam pov tseg kiag mus lawm thiab, ua rau kuv npau taws tiag tiag li lawm. Kuv thiaj li nyiaj tsis tau, kuv thiaj li muab lawv cem hnyav kawg nkaus li, lawv thiaj li thau kiag riam txuas phom, muab khuj yam hnyav kawg nkaus li. Ua tsis tau li cas lawm ces rov qab mus zaum. Lub sij hawm no cov tub ceev xwm lawv thiaj tuaj kuaj hais tias peb puas muaj cov npav nce tsheb kev hlau. Kuv thiaj li siv lub sij hawm no los hu kiag nkauj Hmoob Dawb hais tias lawv plaub leeg no nyiag nce los saum tsheb kev hlau no xwb. Tsis tas li ntawd los lawv plaub leeg no tseem muaj riam thiab phom nyob saum no tib si ntxiag. Tub ceev xwm kuj tau muab chua kiag thiab tshawb kiag lawv sawv daws. Thaum peb pom li no lawm peb thiaj tau tawm kiag los. Nej xav tias nej yog liab twm hawj, kuv yuav ntshai nej los? Ces yawg hnav tsho liab thiaj tau muab yawg tub ceev xwm cuam kiag poob kiag mog rau hauv pas dej lawm. Kuv pom kiag lawm ua rau kuv ntshai kawg nkaus li, hais tias zaum no kuv thab qwj lawm tiag tiag. Yog li ntawd plaub tug neeg phem no thiaj sib tham hais tias kuv twb pom txhua yam lawm, yog li ntawd lawv yuav tsum coj kuv pais thiab. Thaum peb sawv daws zaum ntawm lub tsheb kev hlau, kuv thiaj tau pom hais tias ua cas nas ej ho txib tau txhua leej txhua tus. Nas ej thiaj tig kiag los hais rau kuv hais tias, Qhov tseeb tiag kuv txiv ib tug mafia loj tshaj plaws nyob rau ntawm lub zos Khom Npas. Lawv plaub leeg ntawm no ces txawm yog kuv txiv cov tub txib. Kuv txiv tau hais kom lawv no los txhom kuv, Vim yog hais tias yuav kom kuv nws mus sib yuav nraug Thas Kas Npas Lis, yog hais tias hnub twg kuv sib yuav nraug nws lawm ces kuv txiv los kuj yuav tswj hwm lub zos ntawd thiab. Vim yog li no kuv thiaj li tau khiav tawm hauv tsev, koj puas nkag siab yam uas kuv hais rau koj? Koj hais dab tsi no, koj hais dab tsi no? Kuv yeej tsis nkag siab yam uas koj hais ko li, vim txhua txhua yam koj hais no nws yeej tsis cuam tshuam txog kuv kiag li na. Los yog koj xav kom kuv hais lus Kaus Lim? Kuv twb tab tom yuav mus ua si ntawm lub zos kuv xav mus, tiam sis vim yog kuv pab koj kuv thiaj li zoo li no lawm tiag. Nyob rau hnub tshiab lub tsheb civ los kuj tau los nres nyob kiag rau ntawm lub zos Xeem Kham Phu Las. Pheb thiaj li tau ntsia pom ib tug tub ceev xwm, yog li ntawd Pheb thiaj tau los tsa tus tub ceev xwm ntawd, tiam sis pom tau hais tias tus tub ceev xwm ntawd nws yeej tsis quav ntsej dab tsi kiag li. Pheb thiaj tau los nug Nas Ej hais tias yog vim li cas tub ceev xwm ho tsis quav ntsej nws kiag li. Nas Ej thiaj teb rau Pheb hais tias nws txiv yog tus kav tswj lub zos ntawm no xwb, tub ceev xwm yuav pab tau nkawd li cas? Yog li ntawd Pheb thiaj nug ntxiv hais tias yuav ua cas nkawd thiaj li yuav dim? Nas Ej thiaj hais rau Pheb hais tias tib txoj hau kev uas yuav dim ces yuav tsum ua raws li Nas Ej hais. Pheb los kuj kam ua raws li Nas Ej hais thiab. Tom qab ntawd ces lub tsheb kiag hlau thiaj li mus rau ntawm lub nroog Qhov Npas. Lub tsheb kiag hlau kuj los tsis tau nres kiag li, tiam sis kuj pom ib co txiv neej uas lawv los sawv nres tos lawm. Tus neeg phem uas hnav cev qab ncaws liab kuj hais kom lub tsheb kiag hlau no nres. Wow, Nas Ej txiv muaj a naj tiag tiag li os, hais tau kom lub tsheb kiag hlau no nres tau tiag tiag ntag. Tus txiv neej do pliaj ntoo tsaws iav dub ces txawm yog Nas Ej txiv ntag. Nas Ej txiv thiaj hais kiag lus Hmoob Ntsuab hais rau Nas Ej hais tias vim li cas Nas Ej ho khiav. Nas Ej thiaj li teb kiag hais tias nws tab tom hlub nrog Pheb Ej thiab Pheb Ej los kuj hlub nws ib yam nkaus thiab. Thiab kuj tiag lam hais rau kuv hais tias kom co taub hau tias yog. Kuv tsis paub dab tsi kiag li, kuv thiaj li co taub hau tias yog yog yog. Cov tub txib ntawd lawv kuj tau tus riam thiab txuas yuav muab Pheb Ej xyuas. Nas Ej txiv thiaj tias kom sawv daws siab txiaj coj tus hluas no pais tom tsev, muaj dab tsi peb mam tham. Ho yog pab tsis tau Pheb Ej li lawm os. Thaum mus txog tsev lawm ces Nas Ej cov neeg kuj saib xyuas Pheb Ej yam zoo uas nkees nkaus li. Thaum sawv ntxov kuj muaj ib tug tub ceev xwm los nrog Nas Ej txiv tham hais txog ntawm Pheb Ej. Tus tub ceev xwm ntawm no ces nws yeej paub hais cov lus Hmoob Ntsuab thiab Hmoob Dawb tib si. Tus tub ceev xwm thiaj hais rau Pheb Ej hais tias koj muaj peev xwm kawg qhov koj mus hlub nrog Mis Nas, uas qhov tseeb koj yeej paub hais tias yuav ua rau Kas Npas Lis no tsis txaus siab kiag. Pheb Ej tab tom hais kom tus tub ceev xwm nkag siab, lub sij hawm ntawd kiag Kas Npas Lis kuj tau tuaj ntsib kiag Nas Ej txiv. Nws tau tuaj tham txoj kev ua tshoob nrog Nas Ej, tiam sis Nas Ej txiv hais rau nws hais tias Nas Ej twb muaj tus hlub lawm, tus ntawd ces txawm yog Rahul ntag. Kas Npas Lis kuj tau rhais ruam kiag los rau ntawm Pheb Ej hais tias kom hnub no nkawd sib tawm tsam, yog hais tias hnub no leej twg yeej yuav yog tus tau ua tshoob nrog Nas Ej. Xws li nyob ntawm Pheb Ej los nws kuj tsis to taub cov lus Hmoob Ntsuab, nws kuj tsuas lam teb tias aw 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 no kom tag xwb. Tub ceev xwm thiaj qhia hais tias cov lus Hmoob Ntsuab puas tag nws hais rau koj, txhais tau hais tias nws yuav sib tw nrog koj, ua cas koj ho kam? Haj yog zaum no ces Pheb Ej ces kawg ua quas pais lawm xwb os. Pheb Ej hnyav siab kawg nkaus li, Pheb Ej thiaj tau mus sib sab laj nrog Mis Nas hais tias zaum no yuav ua li cas thiaj zoo. Nas Ej hais rau Pheb Ej tias Nas Ej npaj tau ib lub tswv yim lawm, tsuas yog hais tias kom Pheb Ej ua raws li Nas Ej hais xwb. Ua ntej thaum yuav txog lub sij hawm uas sib tw ntawd, nws kuj tau mus haus cawv thiab hu nkauj zoo ib yam cov neeg uas qaug cawv uas feeb tsis meej kiag li lawm. Pheb Ej thaum uas tau cawv lawm ces kuj ua tus neeg yam li khav theeb kawg nkaus li, thiab zoo li nws yeej tsis paub ntshai txog txoj kev tuag kiag li. Nws tau hais lus ntau tsav ntau yam rau Thas Kas tib si, zoo li cov neeg uas feeb tsis meej. Tom qab ntawd ces kuj mus txuj mus tsav kiag lub mos taus, siv kiag lub sij hawm no khiav tawm mus kiag. Vim yog hais tias nws qaug rho lawm nws thiaj tau ua tsheb ntog, tub ceev xwm los kuj tau los pab nws thiab coj nws mus zais, thiab qhia rau Pheb Ej hais tias tsib teev thaum sawv ntxov yuav tsum maj tawm ntawm no mus, sawv yuav mus caij lub tsheb ciav hlau tawm ntawm lub zos no mus. Tiam sis pom tau hais tias thaum uas nws xeev rov qab los ces twb kaj ntug heev li lawm. Pheb Ej tau tawm los sab nraum no pom tau hais tias puag ncig ntawm nws ces yog hiav txwv li hiav txwv xwb. Cov neeg uas nyob rau ntawm lub nkoj ntawd thaum lawv pom Pheb Ej lawm kuj ua rau lawv poob siab tag li, vim rau qhov hais tias lub nkoj ntawd yog lub nkoj uas txhaum cai. Thaum uas lawv plaub leeg yuav los ua phem rau Pheb Ej ntawd, tub ceev xwm kuj tau tshwm plaws thiab yuav txhom kiag lawv sawv daws mus. Ho nyob li ntawm Pheb Ej, nws kuj tau hais ntau tsav ntau yam hais tias nws tsis yog cov neeg phem ntawd los tub ceev xwm yeej tsis ntseeg thiab coj Pheb Ej mus kiag lawm xwb. Nyob li ntawm Nas Ej los Nas Ej kuj tu siab kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias hnub no Nas Ej txiv yuav kom Nas Ej sib yuav nrog Kas Vas Lis. Ho nyob li ntawm Pheb Ej los kuj tau hais rau tub ceev xwm hais tias nws paub txog Nas Ej txiv. Thaum tub ceev xwm hnov li no lawm, tub ceev xwm thiaj muab Pheb Ej xa kiag rov qab mus rau Nas Ej txiv. Nas Ej txiv thiaj tau hais rau tub ceev xwm hais tias Nas Ej txiv paub txog Pheb Ej zoo kawg nkaus li. Tub ceev xwm thiaj tau rov qab mus kiag, ua rau Pheb Ej mas zoo siab tiag tiag li os. Lub sij hawm ntawd Nas Ej txiv cov tub txib kuj yuav tuaj ua phem rau Pheb Ej, Pheb Ej thiaj hais tias Pheb Ej yuav tua Pheb Ej tus kheej kiag, Nas Ej txiv thiaj tias tua kiag. Pheb Ej ua tsis tau li cas lawm ces Pheb Ej thiaj txhom kiag Nas Ej, muab Nas Ej lub caj dab txhom kiag, ua rau Nas Ej txiv cov tub txib mas chim kawg nkaus li. Tom qab ntawd ces Pheb Ej thiaj tau muab Nas Ej txhom nce kiag rau saum lub tsheb khiav mus. Lawv sawv daws los kuj tau tsav tsheb rov qab tib si yam uas tsis nrug kiag li. Txog ntua thaum kawg Pheb Ej nkawd ob leeg kuj dim tau tib si, tiam sis txoj kev hmoov phem kuj rov qab tshwm sim dua, vim yog hais tias lub tsheb kuj tau tuag tib si lawm thiab. Pheb Ej nws npau taws nws thiaj tau tuam kiag lub tsheb, lub tsheb thiaj tau poob kiag mus rau nram kwj ha lawm. Pheb Ej tsuas rau txim hais tias txoj kev txhaum zaum no vim yog Nas Ej ib leeg xwb, thiab txij hnub no mus Pheb Ej yuav tsis thov ntsib Nas Ej zaug ntxiv lawm. Pheb Ej npau taws thiaj taug kev ib leeg mus, nws thiaj mus ntsib cov niam txiv pej xeem, nws thiaj li hais kom lawv pab nws. Tiam sis cov neeg uas nyob rau thaj tsam ntawm no yeej paub nws tag li lawm, yog hais tias tus twg tseem pab nws thiab tus ntawd yuav tsum tuag kiag xwb. Vim yog li no thiaj tsis muaj leej twg kam pab nws. Pheb Ej thiaj tau qw nrov nrov thiab khiav ceev ceev rov qab mus caum kiag Nas Ej. Nas Ej thiaj tau coj Pheb Ej taug kev mus, mus ntsib kiag lub zos Tham Npas. Nyob rau hauv lub zos no lawv tab tom ua lub koom txoos. Nas Ej thiaj dag rau lawv hais tias nkawd yog khub nkauj nraug uas sib hlub tshaj plaws li, vim yog hais tias cov laus txwv txiav nkawd ob leeg thiaj tau khiav los ua ke. Cov niam txiv pej xeem nyob hauv lub zos no lawv thiaj txaus siab pab kiag nkawd ob leeg. Nyob rau hmo no nkawd ob leeg kuj tau los pw ntawm ib lub txaj ua ke. Nais ej ces pw saum txaj, phab ej ces pw hauv av. Hnub tshiab tawm tuaj, cov niam txiv pej xeem los sawv daws kuj xav hais tias yuav ua rooj tshoob rau nkawd, tiam sis nyob li ntawm lawv txoj kev cai, tus nraug vauv yuav tsum tau puag tus nkauj nyab nce tawm ntaiv kom tau. Txoj kev ntseeg yog hais tias ua li ntawd lawm yuav ua rau nkawd nyob mus kom txog hnub laus. Nais ej thiaj li nug kiag hais tias phab ej puas muaj zog npaum ntawd, phab ej thiaj rub kiag nais ej los puag thiab hais tias lub tsev hauj sam nyob qhov twg? Ho yus zaum no pom lub tsev hauj sam no mas phab ej mas nyuaj siab tiag tiag li, hais tias yuav ua cas thiaj yuav nce nto, vim rau qhov hais tias muaj txog 300 tus theem ntaiv diam no. Tab txawm hais tias nws pom li no lawm los nws yeej tsis tuaj yeem swb thiab puag kiag nais ej mus, nws siv zog tas tas li ua mus kom txog 300 tus theem ntaiv. Txog thaum kawg kuj mus txog lawm thiab. Txiv hauj sam thiaj hais tias nws pom txog nkawd txoj kev hlub lawm. Ua ntej txoj kev cai yuav tiav, phab ej yuav tsum tau mus nqa yam uas liaj liaj ntawd coj los tso rau saum nais ej lub hauv pliaj mas thiaj li yuav tiav loj. Phab ej thiaj li ua raws li ntawd. Lub sij hawm no kiag thiaj li ua rau nais ej hlub kiag phab ej lawm thiab. Vim tam sim no nais ej los kuj zoo li phab ej tus poj niam lawm thiab, nais ej los kuj tau saib xyuas phab ej zoo kawg nkaus li. Tam sim no lub sij hawm kuj dhau mus tau ntau hnub lawm thiab, phab ej kuj tau mus sau nra thiab hais rau nais ej hais tias nws los kuj mus sau nra ib yam thiab, vim hais tias nws xav mus nyob rau lwm qhov lawm. Nais ej thiaj li teb, yus ua li ntawd yeej yuav tsis tau kiag, yog hais tias nkawd mus lawm es niam txiv pej xeem lawv ho yuav xav li cas rau nkawd. Phab ej thiaj hais ntxiv kiag hais tias kom nws tsis txhob mus quav ntsej qhov uas phab ej muab cov liaj liab ntawd coj los tso rau saum nws lub taub hau. Qhov ntawd ces tsuas yog yeeb yam xwb. Nais ej thiaj li npau taws thiab nkawd thiaj tau sib ceg ntau tsav ntau yam. Txog ntua rau thaum kawg, phab ej los kuj yog ib leeg uas tawm ntawm lub tsev ntawd mus xwb, thiab haj tseem tsis nco qab nqa lub hub rau pob txha nrog nws mus tib si. Thaum uas phab ej khiav tawm mus lawm ces nws kuj tau los zaum tu siab ib leeg. Ho nyob li ntawm phab ej los nws kuj hnov tau hais tias nws muaj txoj kev txhaum uas loj kawg nkaus kiag, nws thiaj tau maj ceev nrooj los kiag. Thaum uas nais ej pom thiaj ua rau nais ej zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis pom tau hais tias phab ej los kuj raug mob tib si, thiab nyob li ntawm Tha Kas lawv los kuj raws phab ej qab los tib si. Tom qab ntawd ces Tha Kas kuj txhom nkawd ob leeg. Thaum uas niam txiv pej xeem lawv pom lawm ces lawv kuj tsis txaus siab kiag. Ib tug me nyuam tub thiaj los hais rau Tha Kas hais tias kom tsis txhob ua li cas rau nws cov neeg. Tom qab ntawd ces niam txiv pej xeem thiaj los pab kiag nkawd, nkawd thiaj li siv kiag lub sij hawm no khiav tawm mus. Phab ej kuj tau khiav ncaj qha mus rau tom lub tsheb, ho nyob li rau ntawm nais ej ces thiaj li khiav ncaj qha mus rau hauv lub tsev thiab nqa kiag lub hub rau pob txha tawm los. Thaum uas nws pom nais ej nqa lub hub no tawm los, ua rau nws cia li lub siab muag thiab nyiam kiag nais ej lub sij hawm no. Thaum nkawd ob leeg dim tau los lawm ces phab ej kuj maj ceev nrooj pes yuav kiag daim pib tsheb kiag hlau, thiab hais kom nais ej no kav tsij mus rau ntawm Dubai. Ho nyob li ntawm nws ces kuj yuav nqa nws yawg cov pob txha coj mus w rau ntawm tus pas dej Las Mes Vas Las, thiab nws los yeej nkag siab zoo lawm hais tias txij no mus nws yuav tsis khiav teeb meem ntxiv lawm. Nais ej kuj hais rau phab ej hais tias yog li ntawd nws yuav nrog phab ej mus. Thaum uas nkawd los txog rau ntawm lub pas dej no lawm, nws kuj muab nws yawg cov pob txha coj los w kiag rau hauv lub pas dej no, thiab thov kom nws yawg tsuas mus ntxiv txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Hnub tshiab tawm tuaj nkawd kuj tau sawv kev mus. Nais ej los kuj tab tom tsaug zog, tiam sis thaum nws tsim los ces ua cas ho los tshwm nyob rau ntawm nws lub tsev, ua rau nais ej yeej tsis nkag siab kiag li hais tias vim li cas ho rov xa nws los rau nws txiv thiab. Phab ej thiaj li teb kiag hais tias kuv tsis xav khiav teeb meem kiag li lawm, qhov kuv ua li no kuv twb xav zoo lawm. Tom qab ntawd nws kuj tau mus tham nrog nais ej txiv thiab hais rau nais ej txiv hais tias nyob rau hauv lub zos no tej zaum koj yuav yog tus loj tshaj plaws thiab yog txhua leej txhua tus leej txiv, tiam sis muaj ib tug uas koj yeej tsis tuaj yeem yog nws leej txiv tau, tus ntawd ces yog koj tus ntxhais. Koj twb muab txoj kev xav siab rau nws tsis tau kiag li, yog li ntawd tsis tsim nyog koj yog nws txiv. Phab ej los kuj tseem tau ncaj qha mus cem kiag Tha Kas hais tias nws yeej tsis ntshai Tha Kas kiag li, yog hais tias yuav sib tw los nws yeej kam sib tw, nws yeej tsis ntshai kiag li. Tab txawm hais tias yuav kom nws tawm tsam tag nrho lub zos no los nws yeej kam, vim tias nws hlub Mis Nas. Thaum uas nais ej hnov li no lawm, nws lub kua muag ntws si thiab ntsia ntsoov phab ej. Thaum nkawd ob leeg tab tom sib ntsia ntawd, lawv kuj muab qw los ntaus kiag phab ej. Lawv sawv daws kuj muab phab ej ntaus yam uas sab kawg nkaus. Nais ej yuav mus pab phab ej los yeej mus pab tsis tau kiag li. Phab ej thiaj li sawv tsees thiab sawv tawm tsam kiag nrog lawv yam uas tsis tuaj yeem swb kiag. Thaum uas cov tub txib muab phab ej ntaus ntog pawg lug lawm ces Tha Kas kuj ncaj qha los tawm tsam kiag nrog phab ej. Lub sij hawm no phab ej raug sab kawg nkaus li, zoo li twb tsis muaj ib lub zog li lawm. Vim yog Mis Nas lub suab qw thiaj li ua rau phab ej sawv tsees los rov qab mus tawm tsam dua. Xa ib nrig, ob nrig, peb nrig, plaub nrig, tsib nrig, rau nrig, xya nrig, yim nrig, cuaj. Lub no lub nrig thib 10, ua rau nws pw kiag hauv av, phab ej thiaj tias, koj nyoom los tsis tau. Tha Kas thiaj li sawv tsees los hais tias, phooj ywg, koj yog tus keej tshaj plaws, koj tsim nyog tau Mis Nas lawm. Txawm hais tias Tha Kas yuav yog tus neeg uas loj, tiam sis mas lub peev xwm yeej tsis loj npaum phab ej lub kiag. Nais ej txiv kuj los hais rau phab ej kiag hais tias, koj yog tus yeej lawm, kuv tus ntxhais yog koj li. Phab ej zoo siab kawg, maj mam rhais ruam los rau ntawm nais ej thiab thov nais ej sib yuav. Nais ej kuj teb hais tias kam, nkawd ob leeg thiaj li tau sib khawm. Daim nam India no kuj tau los muab xab phom ib xaus li no xwb, thov kom nej cov phooj ywg kov cai thiab support tshev rau kuv thiab nawb. Ua tsaug ntau ntau cov phooj ywg, mam sib ntsib dua lwm daim.